Wî Xwedayê gewre û mihreban, Qedasetî Patriyark Mar Ignatius Efram, Qedasetî Patriyark Kardinal Louis Sako, berêzan amadebûanî hêja. Zor xweşhal im emro lem rêwresme de beşdar im ke kirdnewey Kenîsey Ummunnûr e ke le layen Wezaretî Ewqaf û Karûbarî Ayînî Hikûmetî Herêmî Kurdistanê dirust kirawe. Em kenîseye be navî Ummunnûr kirawe wate dayikî ronakî ke yekeke le nasnawekanî Hezretî Meryemî Pakîze, dirûdî xway li ser bêt. Hezretî Meryem nek tenya li ayînî Krîstyan belku li Îslamîş pêgeyekî zor taybetî heye. We li Quranî pîroz de li deyan ayet de be rêzêkî zorewe nawî hatuwe. Li komelgeyê Kurdîş de xanimî zorman hen ke bew nawe naw nirawe. Hîwadar im em kenîseye bibête şwênêkî giringî xwaperestî xwişk û biranî Krîstyan li Enkawe û bibête malbendêkî perepêdanî ziyatirî birayetî û dostayetî nêwan ayînekan we geşepêdanî keltûrî beyêkewe jiyan li Herêmî Kurdistan de. Lem salaney dwayî de be taybetî ji dwayî hêrişî terorîstanî DAIŞ bo ser Herêmî Kurdistan û Mûsil û Deştî Neynewa, hezaran xwişk û birayî Krîstyan lew şêna şwênane naçar bûn mal û halê xwe yan becê bihêlin û pena bo Herêmî Kurdistan bênin, be taybetî ji li Enkawe nîştecê bibin û be aştî û aramî bijîn. Em kenîsej diyariyekî Hikûmetî Herêmî Kurdistan e bo ew xwişk û biraney ke wek bîstim beşêkî zor yan li awarekanî Deştî Neynewan ke be hoy naseqamgîrî navçekeyan her lêre mawnetewe û sûd lem kenîseye werdegrin bo we xudaperestî têda dekin. Berêzan Hikûmetî Herêmî Kurdistan berdewam debêt li hewlekanî xoy bo kotayî hênan bem barûdoxe sepêndrawey Deştî Neynewa we bo dirustkirdinî keşêkî aram û seqamgîr bo ewê xwişk û birakanman bitwanin be serberzî û be arezûy xoyan bo malekan û malekanyan û kenîsekanyan bigerênewe. Çend rojek lemewber projeyekî rêgewbanman li nizîk perestgey Laleş kirdewe ke asankariyekî zor bû bo xwişk û birayanî Êzidîman. Her em roj dway kirinewey em kenîseya berdî binaxey peymangay ayînî Ezher dadenîn û herweha beşdarî li ahengî derçûnî peymangay pêşnwêj û witarxwênan li Hewlêr dekeyn. Eme hemûyî belge û nîşaney hemerengî komelgeyê Kurdistan in. Wek giringîdanî hikûmetî Herêmî Kurdistan e bi hemû ayînekan û be qolkirinewey ziyatirî beyêkewe jiyanî aştiyane û azadî ayînî li Herêmî Kurdistan. Hikûmetî Herêmî Kurdistan berdewam debêt li serxistinî peyamî aştî û beyêkewe jiyan û rêzgirtin li hemû ayînekan nek tenya li Herêmî Kurdistan belkû li sertaserî Rojhelatî Nawerast. Dubare pîrozbayî kirinewey em kenîsetan lê dekem we Xwedayê mezin Kurdistan biparêzit û hemîşe be xweşî û birayetî û tebayî bijî. Carekî tir spas.